Jadi ngayah siap, anak sing mabayah siap. Nak nadané ngayah. Kan harus pasrah, ikhlas. Ten, ten. Napi mawinan kita masa cara leluhur, cara Ida Betara mabayah. Tepuk tangan mun cara Ida Nabi. Tepuk tangan aing jawabnya. Nyinahang kéné gumi semangat, adané gumi Banjar bersatu. Né ngayah di dadia apa? Nah, di Geria Manik, Taman Manik Sri Wedari. Nah, tuh. Semeton wénten, semeton Pasek. Hah? Sané akéh semeton Pasek. Sané akéh. Ini ngéngét, wang wait, lu wait, coba. Nah, topéng ngoné bebalih kalau cari aing kebus. Nah, sing itu. Nyak masih bebalih. Petang, petang lemah. Ini kadang ulian bang. Ulian bang. Apa payu téja angkasa muah pertiwi? Yén prasida nglaksana upakara sakadi niki, akéh sané prasida mamargi gotong royong, rumaket masameton, segelang segulung sareng sami. Ané paling penting, damuh iragané, damuh.